ar gwlad. Dylaw di yn fy llawin oed, a thrwyddi fel drwy'n esgimo, ond dyma fy dwi'n cofio'r ail. Cofio dy wyneb, yn edrych ar fy wyneb. Dy lygaid yn edrych i fy llygaid. Dylaw ar fy esgwyd, a thgalon am hogelges ail fy nghôl. So Alejandro, faint amser mae'n cymryd i wneud y cae yma? Wel, mae'n dibynnu am tywydd, am faint o weithiau bydd y beiriant yn torri. A mae'n torri lot ydw e? Mae'n torri lot. Oherwydd bod e'n hen? A fi'n gweld. Ie, y beiriannu i gyd yn hen. Ie, maen nhw'n penderfynu faint o amser sy'n mynd i bara'r gwaith. A faint o hectar i hwn? 18. Edrych ar fy wyneb, dy lygaid yn edrych i fy llygaid. Dylaw ar fy esgwyd, a thgalon am hogelges ail fy nghôl. Dyw bellach ddim yn nefoedd, enwedig yn yr haf, ond roedd y gwmni di yn ei gwella. Ond chydig a wyddwn ni, bod y tywyd ar y droi, a modi ar fynd y coffi. Cofio dy wyneb, yn edrych ar fy wyneb. Dy lygaid yn edrych i fy llygaid. Mae'n ffarmwr da, mae'n canwr da. Mae o'n ganwr da. Arbennig o dda. Falle, beth dwi'n ddim bod o'n well ganwr na ffarmwr.